Hi guys, welcome back to the channel. So this is Organic of the Day OOTD by Aiman Kamel episode 16, Recall Chemical Test. Okay, kita akan buat dalam masa secepat mungkin. So these are the key guys. Okay, alkin jumpa alkin, apa kita kena pakai? Alkohol jumpa alkin, apa kita kena pakai? Alkohol sesama alkohol, what should we do? And then phenol with alcohol, what should we do? Which test? Okay, so kita akan tengok sekarang ni. Okay, now quick recall. Kalau alkin jumpa alkane, okay, alkane versus alkane, ada dua test kita boleh pakai, iaitu Bayer's test and also bromine in CH2Cl2 with dark condition. Kalau alkin jumpa alkohol, also sama juga kita pakai benda tu. So basically kalau kita membezakan alkin dengan non-alkin, gitu, pakai dua tu lah. It's either Bayer's, Kap Mina, OH minus, and then cold, yeah. Alright. What if alcohol jumpa sesama alcohol? Ada dua test. First, you can use Lucas to identify the class of alcohol. Okay, primary, secondary, tertiary alcohol to classify alcohol. And then ada satu test khas untuk yang kita panggil sebagai iodoform test, I2 in NaOH, iodoform. Itu untuk identify methyl group dalam carbinol. Okay, methyl carbinol group. And kalau phenol jumpa alkohol, okay, ini spesifik untuk phenol ya. Phenol, we prefer using FeCl3 aqueous, where we get purple complex, or we can use bromine in water, where we got white precipitate. Okay. And then kalau phenol jumpa dengan aldehyde ke keton ke apa di semua, kita boleh pakai sama juga. It's either FeCl3 ataupun bromine water test tadi, atau itu yang dapat positif dekat phenol. But kalau yang dapat positif dekat keton aldehyde ni semua adalah pakai Brady. So karbonil jumpa non-karbonil boleh pakai benda ni lah, Brady's test, iaitu 2,4-dinitrophenylhydrazine. Okay, moving on. Kalau kita bandingkan antara aldehyde versus keton, we can use dua test, iaitu Fellings dengan Tollens test ya. Okay. And then kalau aldehyde sesama aldehyde, aliphatic versus aromatic aldehyde, we can use Fellings test ya. Fellings. Okay, Fellings ataupun Cu2 plus complex test ya. Fellings test, where we got break rate precipitate untuk yang aliphatic lah. Okay. And then kalau any of the carbonyl, dia kisah aldehyde atau keton, jumpa dengan amine, sama juga pakai Brady. Ya. Kita pakai Brady's test, 2,4-dinitrophenylhydrazine. Okay. And then kita ada amine guys. Amine jumpa sesama amine, kita ada dua jenis test yang famous, iaitu Hinsberg's ataupun nitrous acid test. Yang ini in situ ya guys. NaNO2 dengan H+, ataupun kita boleh pakai HCl di sana with the 0 to 5 degree Celsius condition. And satu test khas iaitu iodoform juga untuk methyl carbonyl. Ini untuk methyl group lah dalam carbonyl. And last but not least, aniline. Aniline, dia ada test khas untuk dia, iaitu boleh pakai Br2 in water test. Atau kalau kau tidak mau pakai ini pun, kau boleh pakai nitrous acid test untuk aniline. Sebab dia akan dapat primary aromatic, dia akan dapat apa itu warna dia, dia akan dapat no bubble form ataupun clear solution. So inilah basically everything all about the test. So first step adalah kena tahu which test yang sesuai. And ingat, test tu mestilah satu dapat positive result, satu dapat negative result. Baru kalau kita pakai sebagai chemical test to distinguish the given compounds. Good luck.